Достар, без бүген һеҙҙең менән өр-яңы китаптың исем туйында. Ниндәй китап тиһегеҙме? Сюжетты ҡарағыҙ. 300 биттән торган был китап яңа үрҙәргә илһамландырыусы, үҙен эҙләгән йәштәргә кәңәш табырға ярҙам итеүсе булып тора. Башҡорт 2.0 үҙендә төрлө ерҙәрҙә йәшәгән милләттәштәребеҙ хаҡында мәғлүмәт йыйған. Тәүҙә китаптың геройҙары менән интернет киңлектәрендә генә таныштыҡ. Эльвира апай Муталова ярҙамында был бөтә мәғлүмәт иҫ киткес китапҡа әйләнде. Эльвира апай, ни өсөн китап Башҡорт 2.0 тип атала? Башҡорт 2.0 ул беҙҙең Башҡортостандағы, Башҡортостандан сыҡҡан иң алдынғы, уңышлы, маҡсатлы, хыялдарына табан барыусы, маҡсаттарына ирешеүсе алдынғы йәштәр тураһындағы проект. 2.0 ул яңыртылған йәштәр тигәнде аңлата. Ни өсөн тап ошо йәштәрҙе һайланығыҙ? Проект башланғандан алып, беҙ үҙебеҙҙең сайтыбыҙҙа һәм интернеттағы бәйләнештәге битебеҙҙә һәр бер кешегә, бөтә кеше лә ошо проектка үҙенең геройҙарын тәҡдим итә ала һәм шулай уҡ интервьюларын тәҡдим итә ала, автор була ала тип әйттек. Ошо ваҡыт эсендә төрлө кешеләр беҙгә үҙҙәренең мәҡәләләрен ебәрҙеләр һәм 11 кеше булды. 11 кеше ул беҙҙең проекттың авторы. Улар үҙҙәрен илһамландырған, дәртләндергән, һоҡландырған йәштәр тураһында яҙҙылар. Был сарала башҡорт йәштәренең иң-иңдәре, отҡорҙары, һәләтлеләре йыйылған. Китапта яҙылған һәр бер герой сәхнәлә сығыш яһаны, кәңәштәре менән бүлеште. Байрамға йондоҙло ҡунаҡтар да саҡырылғайны. Улар дәртле, рухлы сығыштары менән барыһын да ҡыуандырҙы. Был китапты сығарыу нимәһе менән яҡшы? Бүгенге көндә интернет үҙ урынын алған, телевидение, китапҡа ни өсөндөр иғтибар әҙ бүленә һәм бына беҙҙең исемебеҙ тап китапҡа яҙылыуы ул бик әһәмиәтле. Ошо китапҡа ингән исемдәр араһында булған йәштәргә, ошо китаптың авторына бары тик уңыштар теләйем һәм башҡорттарҙың йыйынтыҡтары шулай сығып торһон ине. Интернет селтәре ул шәп, телевидение ул шәп, әммә китапҡа яҙылған ул бер ҡасан да юғалмай. Башҡорт 2.0 проекты киләсәктә лә үтәсәк, яңы йөҙҙәр менән тулыланасаҡ. Сөнки Башҡортостаныбыҙҙа был китап биттәрендә баҫылырға лайыҡлы яҡташтарыбыҙ бик күп. Китап геройҙары һәр беребеҙгә өлгө булырлыҡ. Был китап кемдәр өсөн яҙылған? Был китап үҙҙәренә бүгенге көндөң мөмкинселектәрен эҙләүсе йәштәр өсөн, үҙҙәре өсөн ниндәйҙер миҫал эҙләгән йәштәр өсөн, яңы илһам, яңы һулыш алырға теләүсе йәштәр генә түгел, ололар өсөн дә ғөмүмән беҙҙең башҡорт халҡы өсөн китап дип уйлайым. Бер дәреслек дип әйтһәм дә була. Әгәр ҙә һин аҡыллы, эш һөйәр, яңы уйҙар менән янып йөрөйһөң икән, тимәк был проектҡа эләгә алаһың. Бары тик үҙеңә ышанырға ғына кәрәк. Йылдар буйы бөртөкләп йыйылған китап йәштәр араһында ҙур ҡаҙаныш алыр тигән өмөттә ҡалабыҙ. Был китап әүҙем тырыш эшһөйәрҙәр хаҡында. Уларҙан беҙ ҙә өлгө алайыҡ, ҡалышмайыҡ. Рөстәм Тәғбәтов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.